Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Aba, Lola. Aba, temprano pa doon nagapagwapa na tahaw? Apo, excited lang abi ako katama. Ano? Excited nga ano, Lola? Excited na kami sa amon nga date ni Miloy ko. Ba? Hello, ma'am. Hello, sir. Good evening. Welcome to Pineda Eatery. Ay, apo, Loy, dali, uyat sa kamot ko ha. Masulod na kita. Sige. Mapili na kita sa lamisa ko. Abi mo ba na ba siya? Loy, Ang babae ba lang nasugatan sa pertahay sa restaurant? No ka pamilyar si Tino. No nakitaan ko na siya. Na-meet ko na siya. Ako nga panahon subog nga maglibre sa imo ba siya. Gari di ka magkabalaka kay librehon ko ikaw subugan lang. Kasi yung date naton, ako at ikaw boss good. Loy, salamat ka. Salamat kay nakaupda na naman to taliwan. Abi mo, kurtigin sa akon kamalipayon. Wala to na yung pagkaon na to dire, kaga magapungko kita anay sa bangko. Loy, santang ginahulat ang aton na order. May istorya na katadari nga doa. Ba, ano nga to na istoryahan siya? Nga gado ka seryoso, Bisibo. Ano da pa public na talking? Serious speaking? Oo, may pamangkot na ako sa imo. Matuod ba lang hambal sa akon nga kiningin libre mo o ginutang mo lang? May nanugid abi sa akon eh. Nga pang utang mo lang kung kiningin libre mo sa akon. Eh, sugil ako sa matuod. Ha? Hindi ba tuod ba siya? Wala ako nagutang para ipag-date sa imo. Wala ako yung nagutang. Hindi niya 5-6 o kung ano nga... Wala. Sige, Loy. Mapati ako sa mga ginpanghambal mo. Basta, siguraduhan lang ang matuod ang ginpangsiling mo, ha? Kaya nga, subong, gusto ko na gani nga magpakasal kita. Puwerte na gid subong ang panahon mas kubado, no? Nga luloy yung ako. Puwerte na gid ang banatay sa mga politiko. Kay ti kampanya na mo. Ay, naghabuyanay sila yasang lunang. Ha? Nga may lunang pasubong kay init man ang tsimpo. Ay nano man, ang buot ko silingon mas kubado, nga ginapakalain nila ang isa kag isa, nga ang kontrata idor, ang isa, lain siyang batasan, ang isa kawatan. Ay, paryo mo lang na. Mas kubado, hindi ba niya tanan nga politiko, kurap, o kon makawat? Kadamo ko yas ang politiko nga nabalaan nga mga mabuot, kag ang plano nila ya magabulig gidya sa pumuluyo, mangintingog sang banwa. Ate, oo. May ara ko gani kilala. Si SB. Oh, janay. Ano? Bawal mag-endorso.
Lolo Ilyong, wala man kuya naga-endorso sa imo. Why man kuya sige na-endorso nga kandidato? Ba? Oo, hambalon talang ka kung may ara ka. Ako, Mas Kubado, ginapangamuyo ko ginyamangin malinong ang eleksyon. Ako, Lolo Ilyong, nagapatigid ya. Nga ano, Mas Kubado? Na pagkatapos ang eleksyon damo gid masiling. Anong isiling nila? Kindayaan kita. Balot ka mo da. Hala, may gutoy-toy. May gabaligya, baloto. Balot ka mo. Barato lang ne. Mabakal ta. Oo, makadto ta to. Nong, tagpilang imo balot. Barato lang ni Tag 30 ang bilog. Kamahal ba? Kamahal tuod ni no. O gani. Tinong, ang may buka yanong, tagpila. Ang may buka, tag 15. Tagkinseng may buka. Oo. Ate, buke kami danong bali 5 kabilog Nice ka. Nice ka. Bag-o ko lang na din nakita ang tao ngayon na mo. Sino na siya man? Abe, palapitan ko. Ay, sir. Kamusta? Taga-diin ka? Ako gali si DJ Tolon. Ba? Ano ning natabo siya man? Nga maghambal ni siya do, naga-remix sao? Ako si Tonton Bago nyo di nga DJ sa Barangga Baranggoy. Sa diin ka nga istasyon man? Diri sa Naisyaga FM. Ba? Diyan ay ka DJ Tonton. Nga mag-istorya ka. Da pamatyagan mo doon naga-DJ ka maghihapon. Nga naga-remix ka mag-istorya haw. Kay balo ka. Ginpanamkon ko ni nanay sa budots. Sang nagabusong si nanay sa akon, nagasarot silang adwa ni tatay sang budots. Nagasugod ka na programa? Manog sugod pa lang Abis ang puli ko bisang imo nga programa? Ate Aryo, mati na. Eba. Music with your favorite DJ Tonton. Eba. First time ko bala DJ Tonton nakasugata siyang tao pareho si imo mong? Aba? Oo. Bisan naga-istorya kag wala siyang ginagamit nga computer, naga-remix. Kabalo ka, Lolo Ilyong. Ang gusto ko, Malingaw ka. Aba, perde mo pa ang mga teenager, laba? Ano man lang kamoy nga mga teenager sa amon ni Miloy kung kami nga duwa ang gaupdanay man? Aba? Kilig to the match kaniya. Aba? Hala, Lola, nag-vibrate naman ang phone mo, Si Lolo Puloy nagasigi naman tawag. Dali lang bala, ka-text ko siya. I-text mo nga Lola, nga ma-date ka man ni Lolo Miloy.
Hindi Hambalon ko lang na saya nga hindi kami di anay pag-istorbuha. Kay nangabudyol pa kami ni Katkat nga dua. Bah. Ayos la ba? Kasabad na nga daan kay Puloy kung mahibalaan niya nga nagadate kami ni Miloy ko. Nga alahaw? Gasilos na siya. Uy, tuod ka la? Oo. Kamu na haw? Hindi pa Replyan ko siya la? Sige apo. I-text kay lang da. Ate, sige. Okay, lo. Send. Ato na la? Or nag-reply siya ho? Oo. Wala 5 kuno Abaw. Puwerte ba? Apo? Ano la? May nanutaran bala ako. Ang ano la? Ang tunog bala siyang vibrate siyang cellphone ko? Uy, nag-text naman si Lolo Puloy la ho? Basaha lang da. Nan, Ang tunog siyang vibrate siyang cellphone ko daw. do ano la? Daw tawo? Ba? Night Syaga. Puloy, nagsiling agad ako sa imo. Nga tama na ini. Wala ako sang luyag sa imo. Hay, nanamiyan lang Kuya Santo kay tungod nga wala sang time sa akon si Miloy. Te, nalipay ako kung magtawag ka sa akon. Oo, pero subong, para hindi ka masakitan, prangkahon ko ikaw Puloy. Wala ako sang luyag sa imo. Kag bisan anong himuon mo, hindi ko pag-ibaylo si Miloy ko. Ano? Nagapanukot ang torko? Kag, ano? Ako yung sukto niya? Nga asukto niya ko? Kaya way man kuya utang? Ha? Si Miloy may utang? Sa ako nakalista? Pero naghambal si Miloy sa akon nga wala siya kuno sang utang.